Kapena wakhalako vice president. Kukhala ma running mate review malo ano, anthu tizidzidzimuka kuti kodi awa abwera ndi ndani? Ndi zomwe zizichitika pano. Kupereka chithunzithunzi kwa ena omwe mukutimvera pa wireless ya Times, a Khumbo Kachali avala ndithu suti imeneyi ya black, necktie wawo wa red, mkati shirt ya white. Ndipo mayi Joyce Banda avala ndithu momwe mmadziwira anthu amati chi JB amayika paphewachi. Avala ndithu suti yawo pamenepo yosoketsa ya gauni, avala mpango, ayika ndithu chawo chomwe amayika paphewa nthawi zonse. Kufika pamalo ano pa galimoto ya Mpatadenga yomwe ndithu akweramo iwo ngati, yomwe iwo akweramo ndithu ngati former president, ali ndi apolisi ndithu onse kumbuyo kwawo, chifukwa a Khumbo Kachali ndi former vice president, iwo ndi former president. Onse ali ndi apolisi ndithu kumbuyo kwawo, a security. These are live pictures coming to you from Bingu International Convention Center. Galimoto ya Mpandadenga imene akwera Dr. Joyce Banda ndi a Khumbo Kachali kufika pano pa BICC. Akuluakulu a Malawi Electoral Commission ndi amene andandapa kuti awalandire akuluakulu amenewa. Alandiridwenso ndi azipani zawo, PP komanso Freedom Party. Akuluakuluso azipani zimenezo agawana ndithu kupatsana mipata. Tikuona PP apo alipo anayi, kukosa Freedom Party tikuonanso aliponso anayi akundanda akuti awalandire. Pomwe kutsogolo kwenikwenuko tikuona mkulu oyendetsa zisankho ku bungwe la MEC, amene wa Andrew Mpesi, MEC chief elections officer, amene ayima kumeneko kuti awalandire Mai Banda ndi a running mate awo kulowa mchipinda chimenechi. Dr. Joyce Banda kutsika mgalimoto yawo imene adakwera ndi a Khumbo Kachali, ndipo anyamula m'manja mwawo mbendera ya PP. Kumbuyo kwawo kuli a Khumbo Kachali komanso Ada Banda. Ada Banda, let's talk about Ada Banda. Ada Banda, Richard. Hey, ha, iwo atu always supportive. Very supportive. Nthawi zonse amakhala ali pambuyo pa amayi. Kakuli function, ngakhale kalekale ali president, kakuli function amakhala ali pambuyo pawo nthawi zonse, pambali pawo, akuwathandizira ndithu. Ndi amene wanso ndithu afika malo ano kuwaperekeza mayi Joyce Banda ndi a Khumbo Kachali. Nditha kunena kuti reunion, Brian, chifukwa anthu asinanganali limodzi. Samalekana ya. Samalekana, ndiyoti mwina ngati analekana pakatipo basi, anthu mmathota basi mwina. Adakhalapo president ndi vice president. Ndithudi. Ndi timu imene inalipo from 20, 2012 to 2014. Ndithudi, timu yake inali imeneyi. Ndi apa titha kunena ndithu kuti reunion, chifukwa Khumbo Kachali anatuluka mchipani chomwechi kukayambitsa chipani chawo. Apa abweranso limodzi, akubwera pamalo ano ngati running mate, zomwe zikutanthauza kuti ngati a Joyce Banda akukayimiradi pa 16 September pano, ngati akukayimiradi ngati Kodi zikhozotheka kupereka mapepala osaka? Zitha kutheka kunena kuti ine sindipitirizaso, ndi joinawa, zotheka bwinobwino ndithu. Ndiye ngati a Joyce Banda akukayimiradi pa 16 September pano, Brian, tiyembekeze ndithu kuti akakhale ndi a Khumbo Kachali ngati vice wawo. Komanso ngati a Joyce Banda atawina chisankho cha pa 16 September, tiyembekeze ndithu the same team that was there zaka zimene watchulazi, Brian. Ndi mmene tikuchitira kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Alendo athu oyamba afika pano. Afika ndipo Achedwa ndi wanawa. Achedwa ndi wanawa. Komanso ndinene kuti alendo athu oyambawa sanatichite shock kwenikweni. Sanatichite shock. Anatipatsa ma signs. The signs will be there. Anatipatsa ma signs kuti akubwera ndi akuti tione kuti kodi alendo. There is also heavy action mawa pa 9 koloko. Mawa tipavuta, mawa APM akhala ali pa. Chifukwa, Brian, ndikambe zambiri ngati chifukwa anthu kunjako akhala kukamba zambirimbiri ma social media: "Kodi APM ali kuti? APM sakuoneka. Kodi chikuchitika ndi chani?" Ndiye mawa ngati APM abwere malo ano, kuvuta ndi Abwera. Obviously. APM abwera. And obviously kuzavuta. Sikuzakhalanso ndithu BICC yomwe timayidziwa. Pazavuta pamalo ano chifukwa olowaona momwe adutsa amayi Joyce Banda, akungoona zipata zimene zanasiya kampata apo kuti anthu azilowera mkatimo, komatu anthu akankha uko, alowera uko, akankha uko, alowera kumeneko. Nde pabwera khwimbi ndithu la anthu ochuluka kuwaperekeza awiri amenewa. Koma ndimakamba nkhani yonena kuti leroli si nkhani yoti achita kutipatsa kuti tadzidzimuka. Anatipatsa ma signs kuti atha kubwera ndi wakuti. Tiona mawa pano kuti kodi apita Mutharika atipanga shock ngati momwe anatipangira 2019 pajaso. Tunawo nde amakonda zozidzimutsa, kuti atidzidzimutsaso kuti azamutengera munthu pa roundabout yake iti, kapena achoka naye kunyumba ngati momwe achokera abanda. Tiona mawa. Iyayi, ndi mmene tikuchitira pano pa BICC. Pabwera anthu osiyanasiyana kuphatikiza azimayi awa. Amayi, mwachokera kuti? Ine ndachokera ku Mchinji. Mwachokera ku Mchinji? Eya. Mwamva kuti chikuchitika nchani pano? Ndamva zoti kuli amayi afuna kukapereka manifesto yawo, ndetu ife tabwera kuti tidzasangalale nawo komanso tikavotere, chifukwa tazunzika nthawi yayitali, tione ulamuliro wina. O, inu ndi a PP? Ine ndine wa PP kwambiri, ndipo ndimayinyadira, ndimayikonda kwambiri. Mukavotera Joyce? Ndikavotera amayi Joyce Banda. Chabwino. Ndithu ndithu. Amayi, mwachokera kuti? Ndachokera ku Mchinji. O, mwachokera ku Mchinji. Eh. Mwamva kuti chikuchitika nchani? Zikuchitika zosangalatsa, talandira amayi Joyce Banda. Eh, ine ndithu ndine wa amayi wa Joyce Banda, moti voti yanga nukapatsa amayi. Voti yanu mukapatsa amayi? Amayi. Chifukwa chani mukapatsa amayi? Tufuti tisinthe, tioneko zina. Mufuna muone zina? Eh. Bwanji? Kwa bwanji kudziko? Hayi, kulibagwa zinthu koma. Kwa bwanji kudziko kwa amayi? Kubagwa zina, koma tuti tionetse kuti kodi fetereza tigula motani. Eh. Nkhani yakula kumudzi kumfetereza? Inde, kuti Kumchinjiko? Eh, kulikonse, kumchinjiko khakokha ayi, koma maboma onse, koma ine ndine wakumchinji, T/A Mavwere. Eh. T/A Mavwere. Eh. Ndiye mufuna mutsatira nkhani ya fetereza? Eh, kuti tikaguleko mwina wotsika kwa mtengo. Zidayenda bwanji kujeni ulimo chaka chino kumene? Wovutira-vutira. Wovutira vutira? Mm. Munalipo olandira fetereza? Fetereza ule tidalipo olandira. Tidalipo olandira? Eh, tidalandira, olandira wa ijeni wa amene sidi chani, eya, koma tinagula movutikira, eh. Ah, chabwino. Ndithu. Ndikukhala ngati kuti mkatimu mutipatsa sign ngati ziyambe. Amayi, mwachokera kuti? Ine ndachokera, ndine Betha Semu, ndachokera ku Mchinji ineyo. Ku Mchinji? Eh. Mwamva kuti chikuchitika nchani pa? Ine ndamva zonena kuti kuli udzatula makalata ya amayi. Tifuna amayi omwewo basi. Chifukwa chani amayi omwewo? Amayi omwewo amene tikangoyima mimba simmene timakatamukira kuchipatala. Eh, ndalama amatilandilitsa ndalama. Amayi Joyce Banda? Eh, amayi Joyce Banda amene wawa. Oh. I atafika poti wawa nda apapa ila kukhwela chirungu chaka ku Mchinji kumeneko. Uchita chirungu? Chirungu ndithu. Tathokoza kwambiri. Ena mwa anthu amene amayi, mwachokera kuti? Kuona ngati simunachene bwanji uje uniform? Ndilibe. Bwanji? Ayi, ta basi, nthawi imene ndimapanga nkuti ndili kuchipatala ndi mwana. Eh, koma naona kuti amayiwa ndipite bolo ndibe ndi uniform. Eh, chifukwa simunachene. Eh, Nkhotakota. Mwachokera Nkhotakota? Eh, kwamanenga chazi. Eh, fumu Chimbuto. Auti bwanji anthu kumeneko kwa Ayi, ndithu akufuna amayiwa. Eh, chifukwa cha ntchito zawo, chifukwa kuchipatala timalandira wabwino kwa basi. Eh, uchembere wabwino. Amayi Joyce Banda? Amayi Joyce Banda. Amausamalani? Eh, kwambiri. Njimene ndabwera ti ayi bozi ine ndandigube. Ehe, chabwino. Ndithu baba. Tathokoza. Tikuperekeni, I don't know, tisanamalize kafe, a few words. Zikukhala zikuyamba mkatimu. Zeka apa mpando a Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Mtalimanja, ma commissioners kuchokera ku Malawi Electoral Commission, MEC Chief Elections Officer Mr. Andrew Mpesi ndi management yonse ya ku Malawi Electoral Commission, mundilole mawu uno kuti mwanu ndi walandire former president, Her Excellency Dr. Joyce Banda. Komanso a former Vice President, His Honor Mr. Honorable Hastings Kachali. Komanso a former Chief Justice, retired AC, Justice Richard Banda. Secretary General for People's Party, Honorable Ben Chakhame ndi atsogoleri onse a chipani cha People's Party. Mwapaderanso atsogoleri onse a zipani zimene muli muno, takulandirani ku mwambo wa lero. Komishoni ili pano kuti ilandire kalata zoyimira pa chisankho kuchokera kwa amene akufuna kuzayimira chipani cha People's Party. Ndiye pokhala kuti Malawi ndi dziko lopa Mulungu, mundilole ndiyitane Mayi Beatrice Chirwa kuti azapemphere. Zikomo kwambiri.